Sal brum brum no nukjagwi tongkha IPFT party ni sakao rakmung. Nukjagwi tongkha IPFT ni thani o haini hai borok rok kiphilmung. Tipra Motha CPIM yakarwi haini hai Korbok division IPFT o joining rw phikha 8 nukhungni 28 voter kokti salo. Koktwmani bisingtwi saimanjakha nukhung kaitham Tipra Motha yakarwi tei nukhung kaiba khe CPIM yakarwi IPFT no haini hai dophani phiyoknai hwnwi yachakmung. CPM. Bamfront Sorkar, Communist Party ni yakarwi IPFT o join riphaikha. Ang aat poribar o twi phaikha. Tipra Motha tin poribar, ar teke CPM. CPM to sorkar kwrwi. Hataro khoma tara phano kwrwi. Hwnkhe no ro bo to sorkar. Je lama wngtho, twi wngtho, current wngtho, je guru bebosta rok tongo. Chelagang. Chelagangni. Nini sinimung? Puron Jariya. Belai belai khe hambai. Tini Korbok Division Party IPFT bai kaisa joining program khlaijakha. Hinkhe o jaga o Chelagang VC ni CPM pas family, hinkhe tei nini Motha tin family. Hinkhe total aroni voter wngkha 28 voter. Haikhe chwng tini borokno lamsogwi nakha chini Korbok Division Party IPFT bai. Hinkhe bono ang sanani muchungo, age je party IPFT no kwrwi kha ba party IPFT komorwi thangkha, borokno, bono message rwna muchungo ang. Tani hamle party IPFT emon party je joto din Tipraland maya sakno party IPFT kwthang tongnai, kwthang tongwi bo thangnai, Tipraland bo twikhok twi phinai. Bono chini jonogon ba sara Tripura ni borok rok bo nugwi tongo, o swkang thangnai 7 tarikh o bo nukha, omtwi o bomo tai khe nini omo khlai twi phaikha, joining program khlai twi phaikha, hinkhe bono ang saoni muchungo, chwng party IPFT kwthang tongo, tei bwskango chwng teibo chini Korbok division hai khe chwng joining program khlainai, hinkhe bwskang tei kaisa tei waisa ang muitok khlai rwani muchungo, chini 4 tarik December, aphuru chwng chini Khumulwng, ADC Khumulwngo chwng kaisa big gathering khlaina thangwi tongo, jotono participate khlaina bagwi ang jotono koi, hambai.